印尼雅加达的慈济志工持续在美特罗顺德街区举办每个月一次的社区环保日，推动到现在九个月的时间，有越来越多的居民用行动来响应。印尼雅加达小小的帐篷下户外行动环保点，空间小而美，人少却精进。Warga mungkin belum banyak yang mengerti karena pada saat itu yang ikut sosialisasi juga belum banyak gitu. Kemudian karena warga belum mengerti, kami memberikan undangan door to door sambil memberikan penjelasan tujuan kami ini apa.从今年三月到现在，居民从怀疑到支持，还有妈妈带着小孩协助采保特瓶做分类，也启动了环保新生活。Biasanya sih mengurang pakaian plastik ya, mengurangin pakai bahan-bahan plastik. Kalau anak-anak juga bawa bekalnya juga pakai rantang, bawa sendok sumpit sendiri biasanya.平时从事清洁工作的纳米，社区火灾时接受过慈济援助，转为现在的投入。Saya tidak bisa berdoa apa-apa, mungkin hanya bisa bantu merapikan sampah-sampah ini aja. 每个月一次的社区环保日，志工实地带头做，每回都有生力军加入，成为都市里美丽的风景。大爱新闻萨穆罗迪克印尼报道。